12 ngā rā e toe ana ki te hui nui o te katoa i te ao Māori, arā, ki Te Matatini. Nō te rā nei i whakatūria ai te atamira i Ngāmotu i raro i te maru whakahaere o Te Kāhui Maunga, ā, i reira a Rāniera Harrison e mātakitaki ana. Nō reira me whakawhiti matawā atu tātou ki a ia inaia tonu nei. Rāniera e hoa, kōrerohia mai ngā āhuatanga o te atamira mō Te Matatini 2025. Āe mārika te manahau, he tika ngā kōrero, e 55 ngā kapa haka, e rima rā ngā rā, e hia noa atu ngā kaiwhakawā, engari kotahi anake te mahau o Te Matatini, koia tēnei ngā whakairo kua tau mai i Rotorua ki konei ki Pukekura i te rā nei. Nā, i kōrero au ki ngā māngai ā-iwi o te Kāhui Maunga me tā rātou e tino hīkaka ana rātou ki te whakatau i te iwi Māori ki runga i a rātou ā te 12 rā e tū mai nei. Te kawerau uhiuhi, te kawerau matomato. Te tapu o tuawhakarere e takina ana. Ki te mahau tārearea o Te Matatini kua tau ki Pukekura. Kua rite a Te Kāhui Maunga te manaaki i te motu, otinō te manaaki i te kaupapa o Te Matatini. Nō reira, ināianei kua tau te hīkaka, te wairua hīkaka ki runga i a tātou katoa o te kāinga nei. Koni atu i te 200 tāngata katoa i tae petapeta mai ki Pukekura i te rangi nei. Karanga mai ngā tūwhiti! Kia takina ai ngā kawa mō te mahau o Te Matatini, he kaupapa whakahaere ngātahi e ngā mana whenua me Te Matatini tonu. Kua tae ki te whakatau i te māhau, ā, āpōpō, ā te ahiahi nei, ka tīmata te whakatū i te mahau a Te Matatini. Ā, 12 noa iho ngā rā e toe ana, ā, e ai ki ētahi kua tino haruru te haere o ngā mahi. Whakatau mai rā, ki runga i te kāhui maunga e tū mai nei. Me te aha hei tā te māngai o te kāhui maunga me he wai i te tuara o te rakiraki. He harikoa te ngākau, ā, kua Kua whakatinana i ngā tikanga tuku iho o rātou mā, kia tau pai ai te wairua o ēnei taonga ki runga i a Pukekura, ki runga i a Ngāti Te Whiti anō hoki. He mea whakairo te mahau e te puia mō te whakataetae i tū ki Rotorua, me te aha nā Te Arawa tonu te mahau i kawe mai ki Pukekura i te rā nei. Ka tika me mihi ake ki a Te Arawa waka, ki a Te Puia anō hoki, e tiaki nei i ēnei taonga. He taonga mō te motu ēnei, e whakarangatira ana i tēnei papatū ngā waewae. E mau ana te āhuatanga o te māhau ahakoa ki hea tū ai Te Matatini, ko te māhau ka tae atu ki reira. Hei tā Te Matatini kai te takiwā o te kotahi wiki te roa kia oti katoa i a rātou te whakatū i tā tātou mahau. People from around the motu have come to support the blessing of the mahau which symbolises the start of the build proper and we haven't had a festival like this since 2015 where we haven't had a a walk-in venue so we're excited about what we can create in this space and also working with the hau kāinga to guide us in what that looks like. Āe rā hoki ko te hōkai a Te Matatini ka tau ki Taranaki. Ā, he tika rā tērā kōrero nā, kei konei ahau nō tātou, nō, nōku, nō tātou te maringa nui, ko tētahi o ngā māngai, ā, mō ngā iwi i roto i te kāhui maunga, arā, ā, ko taku tuakana, ā, ko Wharehoka Wano, e te tuakana, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koutou. E kōrero mai, ā, nā, kua tae mai, ā, i, i puta i a koe te kōrero kua tae mai te tino taonga a te iwi, tētahi o ngā tino taonga a te iwi Māori ki roto i ō ringaringa, ā, i tēnei rā. E pēhea ō whakaaro ki te, ēnei tūāhuatanga? Ā, he, he tepe anō. Ā, i runga i te kaupapa kua ake nei, ā, ka tū ki runga ki tēnei o ngā atamira. Ko te rewatanga i tērā tau, ā, whiriwhirihia ai ngā kapa, ā, āhea ka tū ērā, ērā kaupapa ka tū ki runga, ā, i a Tūrangawaewae, ana, tae noa, ā, ki te rewatanga anō ki runga i taku atamira. Ana, nō reira ko tēnei kaupapa ko te mahau, tū whakaruruhau, mihia, ā, ki ngā kapa 55 o te motu ka eke nei ki runga ki a au, ki Ngāti Te Witi, ā, ki Te Ati Awa, ā, ki Tokomaru waka, ki ngā iwi o Taranaki maunga, ki ngā iwi o Te Rangatupua o Te Kāhui Maunga. Kia ora. He pēhea nei te āhua o tēnei haerenga kua roa nei, kua tata ki te 2 tau koutou e whai ana kia pēnei te āhua ki runga o Pukekura i te rā nei? Ā, tērā 2 tau, ā, nui ake i te mea kua, kua tohua, ā, ko tēnei te tau ka, ka tū ki roto i a mātou o Te Kāhui Maunga. Kia ora. Ā, engari i tō mātou eketanga ki runga o Tāmaki Makaurau i tērā wā, ka kite i te, te whakarite nei ki runga i ngā kapa o te, o Tāmaki Makaurau i runga i a Ngāti Whātua. Kua kōrero hēnā kōrero, waenga i a mātou tonu ko, ko ngā kapa o te kāhui maunga, ngā kānoihi o mātou i roto i ngā tau ki runga ki tēnei atamira, kātahi. Ā, me, me, me tū rātou hei, hei, hei kōkiri, hei kānohi mā, mā, mā te rohe tonu. Ā, me tae atu ki ngā iwi e, e, e kaha tautoko nei me ngā kaunihera. Hei kōrero whakamutunga mā tāua, he aha tō kōrero ki te, ki ngā kapa haka 55 ka tae mai ki roto i a koe a te 12 rā? Ā, me, me, mōhiotia nei, ko, ko au tētahi o ērā i roto i ngā tau ka tū ki runga ki tēnei atamira, ko te aro katoa nei ki te tū. Ā, ko te rā haurua hāora ka tū ki runga i te atamira. Kia rite, ā, ko te, ko te taha ki ngā iwi o te kāhui maunga, ko te manaaki, koirā tā mātou e kī nei, haramai, nau mai ki te, ki te kāhui, ki te matatini o te kāhui maunga. Ka pai. Āe rā, e tāmara mā, kua rongo tātou i ngā kōrero i te māngai o ngā iwi o te kāhui maunga, tēnei ka whakahoki atu anō rā te rākau kōrero ki a koe te tuakana, te manahau. Rawe, Raniera, e mihi nui atu ana ki a koe, tēnā koe.